Demat deoc'h, demat da bep hini. Setu un destenn skrivet gant an aotrou Frañsez de Beauvais goude marv an aotrou Yann-Vari Perrot, drouklazhet gant komunisted d'an 12 a viz Kerzu 1943. Lakaet 'm eus ar memes postenn en ur podkast all e galleg met da'm soñj ret e oa lakaat ar memes destenn e brezhoneg peogwir brav-kaer eo evel-just. Ha setu, hep gortoz, elegiezh an aotrou Tad Perrot, skrivet gant Frañsez de Beauvais e brezhoneg. N'en eus mui nerzh a-walc'h evit kendalc'h va buhez pemdeziek kement a breter harz va hent. Warc'hoazh 'teuio an deiz ha gant an diskuizh va soñjennoù iskis a yelo kuit elo gant ar beurvezh. Warc'hoazh 'teuio an deiz ha gant an diskuizh va soñjennoù iskis a yelo kuit elo gant ar beurvezh. Bloavezh a gañv hag ar spouron digoret out. Krechte, erru ul lizher digant mamm, enni ur gartennig digant Fred. War ar gartennig ar c'heloù. Ha gouezet hoc'h eus e oa bet lazhet an aotrou Perrot hag ivez ur broadeler brezhon bennak all n'anavezan ket an anv anezhañ. Ne'm eus disklêriadur all ebet. Em c'hreiz e santañ ar c'hloaz. Da gentañ, glac'har, glac'har dirak kement a sotoni ha laoskoni. Muntr dispered en un dinoaz hag e oa ur sant. Glac'har evit ur mignon, doujet-meurbet, am boa kejet gantañ evit ar wech kentañ e Kemper e 1919, kendalc'h URB, en doa benniget eured va gwreg ha me e Douarnenez e 1929. Ur blijadur evit ar galon hag ur c'honfort a oa e gavout bep bloaz. E c'hendalc'hioù, e ene-boull dalc'hmat yaouank, e feiz o virviñ en desped d'an taolioù a gouezhe warnañ eus uhelañ kador an eskopti, eus e genvreudeur, eus e vrignoned zoken. Denter, ene-tan, stourmer dispont, ne ouie ket bukañ mat e armoù war e enebourien marteze, hogen renañ a rae war an eneoù dre ma lakae, hep gouzout dezhañ zoken, ar c'halonoù da drivliañ ha da dridal e degouezhioù zo e brezegenn evit milvet deiz ha bloaz a adsalvidigezh Breizh 1936 da skouer. Kalon aour, e zor, e yalc'h digor atav hag eñ paour o vont hag o tont en e brespital hag en e iliz, e soutanell deut d'ar c'hlas e lec'h-mañ-lec'h, e daol staliet atav evit ar bizitour, forzh piv e vije bet ne vern petra en dije kredet gant ma oa ur Brezhon ha zoken pa ne veze ket. Hon degemer a rae, er sal vihan pe er sal vras, o frotiñ e zaouarn an eil ouzh egile, buan-ha-buan o lakaat e gorf man ha treut da virvilh. Merk e levenez e oa. Edo o c'hortoz ar c'heloù eus an diavaez degaset gant ar bizitour. Hag alies e vouezh, e-giz un tamalour meur, a save a-enep d'ar veleien, lazherien ar brezhoneg en o farrez, an eskob gwerzhet korf hag ene d'ar gouarnamant gall, ar Vretoned pobl chatal, dic'houzvez eus o istor, dismegañsus e-keñver yezh hag hêrezh an tadoù. Hennezh a oa unan eus gouenn Sant Gweltaz ha Yann Landevenneg hag hervez doare hor sent kozh deuet en-dro war an douar. Evelato en deus pedet, en deus poaniet, e vuhez-pad evit er bobl vouzar, digar, diheñchet ha d'an diwezh aberzhet e vuhez eviti. N'ouzon ket penaos eo bet lazhet. M'en deus bet amzer da brederiañ diwar-benn an darvoud pe nann. Spi am eus en deus bet. Un den dreist eveltañ a ouezas sellout frank ouzh ar marv o tont. Krediñ a ran e oa en e vuntrerien, Bretoned diheñchet hep mar, evel beleg Jezuz-Krist, glac'har en doa evit ho tallentez. Va Doue, pardonit dezho, rak ne ouzont ket petra a reont. Ha goude en deus soñjet en doa ar marv dellezek outañ, hini stourmerien ar merzherien Vreizh. Va Doue kemer a rit bremañ ar vuhez a oa war echuiñ. C'hwi zo ar mestr ha me ar servijer dister. Ra vezit benniget pa aotreit ac'hanon da vervel evit ho klod ha dre garantez evit ar vro. Ni avat n'omp ket beleien. Stekiñ a ra taol e varv e korn donañ hor c'halonoù hag ar marv-se a zesko deomp muioc'h eget ar re all an didruez ret evit savetiñ buhez hor c'heneiled a zo buhez an Emsav, buhez Breizh hag e rez ar sevenadur war un dro. Breizh a zo hiviziken un talbenn a lezenn dir ar brezel a ren er vro. Eürusañ darvoud o sachañ an Emsav eus fankigell ar c'hortozerien. Emañ buhez pep brogarour en arvar ha pep hini a gavo nerzh ha kalon d'en em zifenn, moarvat, hag hiviziken da dagañ dizamant en enebourien. Hogen, hirisañ a raio ivez, emichañs, an darn onest eus ar bobl, darn eus pennoù ar vro dirak an euzhadenn ken direizh. Yann-Vari Perrot, ur sant e oas, marv santel ur merzher ac'h eus gouzañvet, hogen bez e vo ar marv-se, elfenn an emgann garv he doa ezhomm Breizh evit bezañ savetet. Eus toull da vez, eus barr an neñv, e chomi unan eus ar re, bihan o niver, a gendalc'ho da enaouiñ kalon an dibab eus he fobl da e vleniañ. Breizh a zo bev peogwir e varver eviti.